Chuna ne anui, let kaibe leu. Lui ga ze namai be bambe anui peu Tingwang du tu da. Pa kenabe ge, aige delegate tew ze wang ai ze bamme. Himui tew du, anui youth department zi tei ze salam pei de lei. Zene anui Rapeu Jisu Khrista zi tei ze kelum mai de lei. Ka daube rasam, keduibe gene sai ra da. Namai anui ZBN gu calendar nchui gene, aige anui wang ai de lei. Anui gu calendar ge tingkum pi bang gene tâtew ra hangge nrang ai ramme. Anui tewwang, tewwang, tewwang ze department kecham chambe gu mi, tâ ramme tewwang wang ze namai, anui rahangleume gu ndui nâlangbe. Zene anui ne anui tâtew, zene mâ kum tewwang dai si ra hang ziegene anui heki mpau ra hangge, anui aige, wang ai ze bam de lei. Chini kum su lei, tang su lei, chibe plan complain di lau. Na nang du complain li ra, ni ta kum de lei. Chine nang du complain di ki da la, ni nang mum ki lei, chine. Mâ du nang du bam dau lakbe, lei rau be di di su lau, chibe. Alam ge rang de lei. Ka dau kesang ni du, chai ni du, mâ pe chi lei du. Wang dai be ringting hangge, daigum ze anui youth department me mâ tâtew wang dai ra lau. Zai daibe chui ge tâtew gai ze, herangeu di ra lau. Kacheube anui chumai ge samria tekeu dai gu lei. Chibe ziegene, namai ge wang ze bambe kang, anui rachi kesang lei, anui zatme, namai ge wang su ke, ke ge lamui lei, mâ kechim zu lamui, zai, ziemmena zu anui su kie lamui lei, kane. Namai annual delegate program ge, wang ze, anui zatme ra tâtew ra hangge, heki rabe ge, program ge wangchang lube. Ra yi lei. Very good. Aize, i tu be seru ko le noi. Ting ning man ra lei. Tingwang i sang lei. Tingwang a hang i tu be lei. Nang di da ke lua lu ze. Ta ra lei. Aize na ma dau lu. Kau ma ku lei kacheu ge ni. Nang di ze kacheu ni lei. Anui gu president ne wang lu ze, wang lu zu kecheu di na i sang ra de lei. Pa pe zi kaibe gum ze wang sang ze, sap be lina, pa kaningbe, pa de gum ze anui gu association zu, hanglem zu, tengtau rang ge ning mei, zai chiru mak ge, pesu ge pa, youth secretary du tew da, aize ze, anui, association, kechum heru lu ge du pa, president tew wang da. August keu keu besak keu, tarik 15 gene zu, ketai ze, ketai ze, ketai ze, ketai ze, ketai lube mai. I, aize na keu de lei. namai, i ai zu, malui malui zu, ketai ndui lube. Namai, ramzatme hangge i sapa kang kazang lei, nui kenei kuipeu nui bam nang zi ne kelum mai lau, kaseube rang lei. Sa chuna i rasamibe, kia du di ze kapat kabe sambam zene, Gospel John rok 8 gu 32 ge, zai sangsang zene, sangsang ze ningnui chî gu zai, chi sangsang zene ningnui ze lungzeune tew ra ngau, lungzeune tew gai gu lei ze kacheu de lei ze su lei. Namai sangsang, aize sangsang kaseube ze chau lau, sangsang kaseube ze sam kau mak lei chize, pampau bam kau lei. Hey Christian mega, hung ze ketheu bam ke, hung be ga di zai de keu ra la. Hey nang Christian ringting ge bam mei, ge hung kang ge be tei bam mei. Hey nang Christian ringting ge bam mei, ge hung kang ge be tei bam mei. Azi chang lu ba. ZBA ningchu be ma gene zu president. Executive member zu pung. Society lu zu pung. Namai hangleu gu general advisor. Azi chang lu be kacheu tai se ya, a ta lei na tew chang lu lei. Praise the Lord. Gi kum ze i zu sa bui ra sa u. Sai wang le rang mi ra ka da. Sinzo ram me nui rai gi mi kang. Rak ting ba lun chu nai ngai lak ti san de, kebak lu na mak ke kebui le tew chak ni chi. Sinzo ram ya, ya kina si ki kau. I a si a mei, a kina mei, a kang a mei. Pa so ching bi a hang le nom. Ku le ku da ga Sinzo ram kang a. Ni sipeu i ta hung gu neu. Hecha. Ngui ki ge hechai sing bo gu ti de ni chap kap le. Zu ku le ka lu Sinzo ram pung di. Pai pa pe le ge hecha ke koi pum na zei bei. Ga saku ka kumai zu. Sinzo ram kang. Pai pa ki e ngai tuk hang e. Gap gap. Hung le Sinzo ram lung di. Anui ZBA namai pung bi kiang a, zu tew nring a hangge kuhui ta ka mai ge, anai pereng ne, hedau lai ra samsa mi zun sai. Zai wang dai ze youth me gu, youth Youthme gu president, zai vice president, zai penui ngua ze tâtew ze bamme ramme, zai aige pastorsme ramme, zai women president, zai aige kanungme puipeu, hename kechîngme wang ai ze pela leine nangnui haimena zu anui Rapeu Isua Khrista ziegene nangnui zu salam bei ge ze lamui lei. Zai aige, nemai aigum ze pengêudibe mai, aigum ze tâ kedibe tewkeube mai ge, youthme ne achu lei ze wang ze pebâm ka'nchibe ge sap kai lu ze, Tingwang aize keringbe rasam sa ra hangge peting pehîkibe, pebâm ka'nchibe dage pei gai bibe ziegene, program teleu gai ze bam zu lei ze tuâ lei ze kacheube, aizu rang gai lei, zai ’ngkeune nemai, anai ram Upper Sinzolbe ne wang ze anui zu, ketew kesak teleu gaibe, bam hezei teleu gaibe, pela leine anui keni ze bam ra hangge, teleu gai bibe ziegene, nangnui zu lei ze tuâ de lei, tew hereu de lei, bei ze, anui Rapeu ne nangnui reige hingnam gaibe chang lau. Privilege ki, peu zine, chibu pechu lei du, tei karibe sam rang ai de lei. Anui tâtew ge di rap ziene, ne nai di ze gu service order ID, kia ke ra da, Sunday hegi, ndui November 17. Samsabe tat gene, zai kebambe tat gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe, lungpungbe. Pe dagene, namai blessing lu lube ne, lu zai ne loi de lei ma lei, ZB gu council ge wang dai ma chige lei pei dai gu rei lei. Lei du, mi mi ge wangchang lak ze chige, tap tew suak zu ze wangchang lak hangge, aigene pei gai ra de lei. Hera gu tingkume, anui ruage bam ziegene pei penui dagene, aize tew ka'nchibe ta ze, anui leadership. Chi anui gu leadership mak zene anui, ziemmena lei du, hanglei rang lei du, nuabem ziegene, tumiebem ziegene. Anui teimung zu chai samme le lei du, anui zaine lei du, nui lungning makbe, nui mik zai makbe, chai nangnui sei siabe ramme, nam ramme pe, chai ne anui ne, pa nui de dame bung lu ge, nui lungsui makbe, nui kinsui makbe ra bung chai. Haimena, kelingbe peu lau. Chang ze la lei. I ne ningchu, ning ran tew'nchi gai gu lei. I ne ningchu ngua gu lei. I ne ningchu, a hezat ’mbia ba, keduibe ba ne, ti pa mi da, ledeibe ge nui di da. Chuna i la hang dai lu ketu cham sa hang ai la de lei. Nui dai leu de lei. Chipau mia sam ze, pechoi peroi sa ka lam lei chine, a ki ziegene, nangnui zu message pei gaibe kia lam lei, nui len check kai ne lau. Nzi mai sapeu zi, rechâ gaipeu zi Kanzeirang pame da. Zaine raitube ge sapeu zi Ipetsing pame da. Zaine hemai sapeu zi Ncheikam pame da. Chuna i sa zi Rangtalak pame. A ki zi kai ru kamme zai. Kanzeibe rang dezai a, Ipetsing gu lei. Ipet di da sa haimena Ncheikam de lei. Chizi a kibau mia Rangtalak lei. A ki zi ne message lei. Anui gu secretary ne welcome mai ge rang lei. Ngam ge angkepeu, kangpeu pei chiap, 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 chiap lei sui le kangpeu zu. Menu bai hoi. Nang sia su nui pe. Kangpeu kemi ko, mami ko pei si ge, ret. Le su chiap pe si nang sia su lo rang tu di ge. Namai i le, tu sam sam mei lak de lei. Sa chang mak te nung lung sia su lo. Ko te lo za ra hingnam gai di de lei. Pang kang keu dai ze. Pa kechum me ge. I ne, tu sam pei ne ba anui gu speakers ne. Speakers penui hang medai sa da. Hei, chipau ram ge lungme dui. Kedei hereube dui zam. Ra kua ibe zu ze. Tingting gut ibe ge lung ra. Gai gu chipau ram ge, hangkau na le de, hangkau na. Chige angel menai ngua lu bam gu. Eden samai. Lung hereube de ga. Chipau ram ge nai kat kat gu lei.